Kui vanematelt küsida, miks lapsed halvasti käituvad, siis nad arvavad sageli, et sellepärast, et laps on halb, sellepärast, et laps on jonnakas. Ta mul sünnist saati selline hull keeruline olnud, et ma ei ole ta kunagi hakkama saanud. Arvatakse, et lapses on viga. Väga oluline on see, et me ei sildistaks lapsi, et me ütleks, et see laps on halb või jonnakas või põikpäine, sest et siis need lapsed hakkavadki niimoodi käituma. Lapsed on väga terased, nad saavad väga hästi aru, kui vanemad neist midagi arvavad või täiskasvanud üldse midagi arvavad. Nad hakkavadki sedamoodi käituma. Ja ma arvan, et kõige parem näide on see, mis mul koolis oli ühe klassiga. See oli 7. klass ja see oli kooli kõige hullem klass. Hullem klass selles mõttes, et nendega oli kõige raskem hakkama saada. Ja nad panid õpetajaid väga palju proovile. Ja mind saadeti sinna koolipsühholoogina nendega rääkima ja ma küsisin nende käest, et mis see on, mis paneb teid niimoodi käituma. Nad vaatasid mulle otsa ja ütlesid, aga õpetajad ju tahavad, et me oleme sellised. Ma küsin, mis mõttes, et mina küll ei tea, et nad tahaksid. Keegi pole öelnud, kõik on pigem muresed, mis moodi teil õppimisega hakkab olema. Ja siis lapsed ütlesid, et aga öeldakse, et me oleme kooli kõige hullem klass, ega me ei saa ju siis teistmoodi käituda. Ja sama ka lastega peres, et kui meil on eriti kui mitu last kodus ja siis me ühega ütleme, et näed, et vaata, sinu vend on nii hea laps, et mis sina siin jorised ja jonnid kogu aeg või õest on sul asja saanud, et näed, läks juba ülikooli ja sina ikka ei suuda oma keskkooli ära lõpetada. Siis me tegelikult sildistame lapsed ära ja anname neile hinnangud. Ja lapsed tajuvad seda ja siis ei ole üldse lootust, et nad nagu muutuksid. Miks lapsed halvasti käituvad? Sellel on tegelikult siis 3 põhjust. Peamine põhjus, miks laste käitumine muutub, on lapse vajadused. Mingi vajadus on rahuldamata või mingid vajadused. Lapsed ei oska sageli neid vajadusi sõnadesse panna. Nad ei oska öelda eriti keerulisemaid asju, näiteks, et nad tahavad vanema tähelepanu või tahavad vanema armastust või et vanem rohkem lihtsalt oleks nendega. Siis põhiline ongi see, et käitumine muutub ja selle järgi saab vanem aru, mis lapsega toimub. Näiteks mina olen oma lastest väga palju õppinud just oma pereelu kohta, et kuidas pereelu toimib ja mis meil, kui on nagu raskemad ajad, siis kohe lapsed sellele reageerivad. Näiteks võin tuua, et seda jonnimist on rohkem, kuna meil on väike lapsed, siis jonnimist on rohkem, kui on kiired ajad, hästi kiire on, kas minul on palju tööd ja abikaasa on ära või meie omavaheline suhe abikaasaga on pingelisem, siis lapsed reageerivad sellele. Ja minu meelest on see väga tänuväärne, sest et ma saan sealt kohe haarata kinni ja mõelda, et ahaa, mingi probleem on. Et ma peaksin mõtlema, mis vajadused on lastel rahuldamata ja mis vajadused on minul endal ja minu abikaasal rahuldamata. Vahel me saame õpetada tegelikult lastele ka ise neid vajadusi väljendama. Oluline on aktiivne kuulamine, et kui ma näen, et lapsel on näiteks tõesti, ta on väsinud, pikk päev olnud, emotsionaalne päev olnud, siis ma võin talle ka öelda, et tundub, et sa oled väsinud ja sellepärast sa virised kogu aeg või et sul on paha tuju sellepärast, et sul on kõht tühi, lähme sööme ühe võileiva. Laps võib küll vastu punnida, aga kui see on ikka see asi, siis see olukord paraneb, kui ta midagigi süüa saab. Ma arvan, me kõik oleme seda kogenud, et tuju läheb halvaks, kui kõht on tühi või oled magamata. Minu 4-aastane näiteks oskab juba öelda, et teeme, ma praegu virisen või jonnin selle pärast, et ma olen väsinud, et siis ma seda teen. Või et ma tahan nüüd süüa või ma tahan nüüd magama minna. Ja tänu sellele ma olen talle tagasi peegeldanud seda, kui tema käitumine muutub, olen püüdnud teda tagasi peegeldada neid põhjuseid, mis minu meelest tema käitumise taga on. Ja kindlasti me peame märkama seda, et laste vajadused saaksid rahuldatud, mitte põikpäiselt siis mõtleme, et ei, et praegu ma tahan, et ta käituks korralikult, mis sest, et ta on väsinud, sest me oleme poes ja me peame selle poes käigu ära tegema. Et ikkagi tuleb oma käike planeerida nii, et sinna poodi siis selleks ajaks ei satu, kui laps väsinud on. Ka lapse turvalisus on tähtis. Lapse turvalisuse vajadus, et kui laps tunneb ennast ebaturvaliselt, siis ta võib ka tema käitumine muutuda ja meil on vaja ennast kehtestada tema suhtes. Näiteks selline näide minu enda elust jälle, et tulevad külalised või kellegagi mul on kohtumine ja tuleb palju rahvast ja üks minu poistest on häbelikum. Ja siis tema ilmselt selleks, et tunda ennast turvalisemalt või saada siis seda osa oma tähelepanust, hakkab käituma näiteks dinosauruse või lõvina hakkab urisema ja segama. Et tema puhul aitab tõesti see, kui ma
talle tagasi peegeldan, et ma sain vaikselt niimoodi, mitte üle seltskonna, et ma saan aru, et sa praegu oled häiritud, et need inimesed siia tulid, aga mul on vaja need jutud ära rääkida ja siis ma pärast saan sinuga edasi mängida. Et teda natukenegi rahustada. Suurematel laste samamoodi tuleb teismeline koolis koju, viskab koti nurka, toriseb siin ja toriseb seal, siis võib mõelda, mis see on, mis tema käitumise taga on. Ja selleks on väga abiks aktiivne kuulamine, mille kohta saate lugeda ka meie ühelt lingilt, ühelt leheküljelt, et aga aktiivne kuulamine on see, et ma peegeldan tagasi seda, mida laps tunneb või mida ma arvan, et ta tunneb või tema käitumistki. Näiteks, et sa tulid nii pahuralt uksest sisse, mulle tundub, et midagi juhtus koolis. Laps ütleb, ei, kõik on normaalne, midagi ei ole, normaalne on. Võib anda lapsele ka aega, et okei, et las ta siis mõtleb, vahel on vaja lapsele jätta uks lahti ja öelda talle, et sa ei taha vist praegu sellest rääkida, et ma olen sinu jaoks olemas, kui sa tahad sellest rääkida, et tule, ma kuulan sind. Ja kui jääb endal ikka kripeldama, võib minna lapse juurde öelda, et tead, ma ikkagi muretsen sinu pärast, et ma näen, sa oled muutunud ja ma tõesti tahaks teada, mis sinuga toimub, et sa oled nii tujust ära ja kas me räägiks sellest. Lapse käitumist võib mõjutada ka see, kui tal on mure. Näiteks tal on mure koolivahetuse pärast. Siis võib tulla selliseid käitumise probleeme või on kolitud. Laste käitumine siis võib muutuda selliseks täiesti väljakannatamatuks. Igasugused suured elusündmused, kellegi ära kolimine, haigused või näiteks lapsel lasteaiavahetus, koolivahetus. Kõik suured muutused, mis meil endalegi stressi võiksid tekitada, tekitavad lastele seda samamoodi. Jällegi on oluline anda lapsele aega ja ka kuulata teda ja talle tagasi peegeldada, et kas see võib olla sellest, et sa läksid uude lasteaeda. Sellepärast sa praegu niimoodi oled kuri ja lööd oma väikest venda. Või kas see on sellepärast, et sa muretsed, mis hakkab seal uues koolis saama. Vahel lapsed ka käituvad halvasti siis, kui vanemate vahelised suhted ei ole korras. Et see laste käitumine ei ole üldsegi mitte lapse keskselt, ei tohi seda vaadata, et käitub sellepärast, et lapsel on midagi viga. Lapsed, nagu ma ütlesin, nad on nagu selline indikaator sellele, mis pereelus toimub. Ja tasub mõelda enda vajaduste rahuldatuse peale ja selle peale, milline on paarisuhe või milline on minu lähedased suhted, kui ma olen üksikvanem. Et kas minu vajadused on rahuldatud? Sest lapsed taipavad selle väga kiiresti ära, kui vanemad on õnnetud ja siis nad ka vastavalt käituvad. Lastele võivad olla ka hirmud, mis panevad nii näiteks mingeid asju vältima. Laps ei taha minna kooli, ütleb, et ma ei taha kooli minna, koolis on nõme. Ja siis hakkab vanem kuulama, et mis see on, või vahel sageli räägivad vanemad, miks siis koolis pead ju käima, sa pead ju hariduse saama, kuidas sa siis ei lähe ja kuni vihastamise välja, et ei ole, lähed küll kooli. Aga kui me natukene kuulaks seda lapse muret ja kooriks seda nii-öelda sibulat, mure on nagu sibul, et on keskel tuum ja peal on mitu kihti sellist muret, mida laps ei pruugi arugi saada. Me aitame tal, kuulame teda ja aitame tal seda sibulat nii-öelda koorida. Laps ütleb, ta ei taha kooli minna. Tegelik see tuum võib olla see, et näiteks koolis kiusatakse. Või siis see, et kooli tee peal on kuri koer, kellest ta ei julge mööda minna. Või on mõni õpetaja selline, kes ütleb talle karmilt ja julmalt ja ta ei taha sinna minna. Minu lapsepõlvest mul ema on rääkinud, et ma ei tahtnud kooli minna või nutsin kodus, sellepärast et õpetaja oli kuri klassi ees. Ja kust oleks selle peale tulnud? Võiks mõelda igasugused asju, aga õnneks ema läks kooli ja hakkas rääkima teiste vanematega ja nii tuli välja see, mis tegelik põhjus on. Et me vahel peame natuke rohkem uurima, et seda tuuma kätte saada või mõista, mis lapsega toimub. Aga mure muudab lapse käitumist ja vanem võiks seda võtta kui sellist märki, et midagi on muutunud. Et nüüd peaks olema natuke tähelepanelikum. Pahandamine, käsutamine, karistamine, veel hullem, tekitab olukorra, kus laps enam ei taha üldse oma murest rääkida. Ja võib-olla talle tundub, et oma muredest ei tohigi rääkida. Kolmas põhjus, miks lapsed halvasti käituvad, on see, et lapsed ei tea, kuidas käituda. Meile lapsevanematele võib tunduda see, et kuidas ta siis ei tea. Ma olen nüüd alla 150 korda rääkinud, et kui ma räägin telefoniga, siis minule vahel ei sega. Näiteks täna mul endal oma elust 4-aastane tahtis
midagi saada ja ma rääkisin telefoniga ja ta korduvalt käis mul järel ja palus seda, et emme anna. Ma ütlesin, pöördusin ta poole, et ütlesin, ma praegu räägin telefoni, kui ma olen ära rääkinud, siis ma saan kuulata, mis sa räägid. See on väga normaalne, väikelastele tuleb asju üle rääkida korduvalt ja korduvalt ja korduvalt. Endale võib tunduda juba see, et ma olen juba ikka liiga palju juba rääkinud, aga lapsed neil võtab aega, et nad õpiksid ära need reeglid, mis me kehtestame. Ja et nad panevad neid ka proovile aeg-ajalt, et äkki nüüd saab. Äkki emme täna annab mulle selle oma jutu vahel. Et me peame neid asju korduvalt ütlema. Suurematel lastele samamoodi tuleb öelda neid asju vahel korduvalt, et nad õpiksid ära, kuidas olukordas käituda. Näiteks lähme kuskile välja lastega, siis tuleb näidata neile ette rääkida, kuidas tuleb olla, et ei tohi kõva häälega rääkida, ei tohi karjuda. Kuidas me rongis räägime, et me teisi ei segaks, miks me niimoodi teeme. Väga palju tuleb lastele seletada. Vahet ei ole, kas on väike või suur, rääkida, kus maailmas asjad käivad, miks me niimoodi teeme. Sest et lapsed ei pruugi kõike mõista, mismoodi on ja nende tahtmised ja soovid on ka suured ja võtab aega enne, kui nad hakkavad neid oma tahtmisi taltsutama ka. Pidurdusmehhanismid lapse ajus arenevad aeglasemalt, et me ei saagi oodata, et kohe laps kuuleb ja siis käitub. Et vahel vanemad ütlevad, et ma olen talle juba 5 korda öelnud, ikka ta ei tee. Siis tuleb öelda veel 50 korda vähemalt, kuni ühel hetkel laps hakkab seda teksti sulle endale tagasi rääkima. Näed, et vaata, issi räägib praegu telefoniga, ära räägi kõvasti. Või et emme tahab vaadata televiisorit, oleme tasa. Ja seda, kui laps juba niimoodi hakkab rääkima, see on selge, et ta on juba aru saanud, kuidas need asjad on. Et võib-olla ta alati ise niimoodi käitu, aga ta on juba sellest aru saanud, kuidas olema peaks. Suurematel lastele tuleb rääkida ka sellest, kuidas ühiskonnas suuremad asjad käivad, mismoodi, mis on tema kodaniku kohustused kas või. Koolis on küll kodanikuõpetus, aga tegelikult ka seda tuleks kodus rääkida, mismoodi tuleb võtta vastutus mingite asjade eest. Kuidas aidata inimesi, kes on hädas näiteks, lähed tänaval ja kellelgi on midagi juhtunud, rääkida maailma asjadest. See tähendab seda, et me peame leidma lapsega olemiseks aega ja temaga tegutsemiseks aega, et tekiksid need teemad. Võib ka muidugi niimoodi planeerida, et me õhtul istun oma teismeliseks diivani peale ja siis ma räägin talle, kuidas maailma asjad käivad. Aga ma arvan, et enamik teismeli sellest väga huvitatud ei ole, et pigem läbi tegevuse, sattudes olukordadesse, tehes asju, saab neid asju rääkida, kuidas mingis olukorras käituda. Ja ma arvan, et see mitte ei ole ainult kasu sellest, et laps õpib käituma, vaid kasu on ka see, et me oleme ühiselt aega veetnud ja meil on mingi ühisosa, mis meid üheks perekonnaks kokku liidab ja tekitab mõnusa tunde.